See, I prefer say she go look me face to face, call me womanizer. Eh? Then I know say I need to work on myself and be a better person than this thing, this God-forsaken thing called gay, man to man. See, I no care about maybe ladies like to dey do am o. See, you see me? Please don't try it with me. See, in your life till you die. See, I dey talk this thing because e get one bros wey see me yesterday. The way that bros take dey look me, I laugh in Calabar. Bros, I go bite your ear and you go bleed. See, before government even bring the law say 14 years imprisonment, na im be my law before. My law na death by biting. Bros, I go bite you and there's nothing you can do about it. Abeg. See, I no care if women go like to dey do am o. Say women dey sweet dem. But you see me, please, bros, no carry am come my side. How you go see me finish, come dey lick your lips after that kind of staring? Bros, see my face. I know say you go see this video. I go bite you and there's nothing you can do about it. Ask my friends, Samuel, Chibike, Cyprian, Dozie, ask them. I like woman from birth. I don like woman. You no fit change that thing for me. Dey craze. You mad, that's an insane character. Bros, abeg no carry am come my side. See, to be forewarned is to be forebeaten. I go bite you. The way everything dey go on for this country right now, na man nyash. Man nyash, na im be your problem. Bros, you carry am come my side, I bite you. Oh, ma share basha basha. See, to be forewarned is to be forebite. Ṣàlàyé, ìráyè ṣàlàyé, chop like.